ከንፈራችን እየደረቀ እየተላላጠ እንዲሁም እየተሰነጣጠቀ የሚያስቸግረን ከሆነ ምን ማድረግ እንችላለን? አንደኛ በቂ ውሃ መጠጣት ይመከራል። ሁለተኛ ከንፈራችንን መምጠጥ፣ መንከስ፣ መላስ ከንፈራችን የበለጠ እንዲደርቅ እንዲላላጥ ስለሚያደርግ እንደዚህ አይነት ባህሪን ማስተካከል ያስፈልጋል። ከንፈር የበለጠ እንዲደርቅ እንዲላላጥ የሚያደርጉ ቻፕስቲኮችን ወይም ሊፕ ባልሞችን ማስወገድ። ቀጥዬ የምጠቅሳቸው ሊፕ ባልሞች ወይም ደግሞ ቻፕስቲኮች ለሚደርቅ፣ ለሚላላጥ፣ ለሚሰነጣጠቅ ከንፈር ተስማሚ ናቸው። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አስፍሩልኝ። ዶክተር ተስፋዬ ነኝ፣ የቆዳ ሕክምና ስፔሻሊስት። Mixing onion with lemon boosts fat burn and protects against colds. Banana with peanut butter builds muscle and energy. Ginger with beetroot sharpens focus and memory. Cucumber with water flushes out inflammation. Lemon with honey targets belly fat fast. Papaya with milk improves vision and bone strength. Apple with beetroot supports your heart and detoxes your body. Avocado with honey boosts circulation and liver health. Garlic with honey strengthens immunity and balances blood sugar. If nature didn't make it, don't take it. Follow us for more daily natural tips. And check our profile for the full list of powerful food combos. ወተትን ከእርድ ጋር መቀላቀል ከትልቁ አንጀቱ ውስጥ ቆሻሻን እንደሚያስወግድና እብጠትን ለመቀነስ እንደሚረዳ ያውቃሉ? ሎሚን ከቡና ጋር መቀላቀል ትኩረቱን ያሰላል፣ እንዲሁም የሆድ መነፋትን ይቀንሳል። ወተትን ከቀረፋ ጋር መቀላቀል የሜታቦሊዝም ፍጥነቱን ያሳድጋል፣ እንዲሁም ጉልበቱን ከመርዛማ ነገሮች ያጸዳል። ቲማቲምን ከማር ጋር መቀላቀል ብጉሮን ያጠፋል፣ ቆዳውንም እርጥበት እንዲኖረው ያደርጋል። ተፈጥሮ ያላዘጋጀችውን ነገር በፍጹም አትጠቀሙ። በ43 ዓመት የምድር ቆይታዬ ደብርጃንን ቀን በቀን እንድበላ የሚያደርገውን ሬሲፒ አግኝቼዋለሁ። አሁን አንተ ግን ምን ነው 43 ዓመት የሚመስለው ካላችሁ you know age is just a number bro። ዝም ብላችሁ ደግሞ ፎሎ አድርጉ እንጂ እናንተ። እንግዲህ የመጀመሪያ ስራችሁ የሚሆነው ክትፍትፍ ማድረግ ነው። 2 ደበርጃን በደርጃን whatever፣ 2 ቲማቲም እና 1 እኔን የሚያክል ሽንኩርት። ከዛም ዘይታችሁን ቸስ አርጉበትና ኤግፕላንቱን ጨምራችሁ ቀለሙን መቀየር እስኪጀምር ድረስ ታበስላላችሁ። ሲበስልላችሁ አውጡትና በዛው ዘይት ሽንኩርትና 3 ፍሬ ነጭ ሽንኩርት ጨምራችሁ በደንብ አዋህዱት። ቀለሙንም መቀየሩን ስታዩ 1 የሾርባ ማንኪያ የሚሆን የቲማቲም ድልህ አርጋችሁ ለ5 ደቂቃ ያክል በደንብ ይታሽ። ዛም ቲማቲሙን በመጨመር ውሃ አርጋችሁ ሙክክ ብሎ እስኪበስል ድረስ ጠብቁ። በስልም ባሻችሁ ቅመማ ቅመም ቀመማችሁ ማችሁ የጠበሳችሁትን ኤግፕላንት ወደ ውስጡ ትጨምራላችሁ። በመጨረሻም በደንብ ካቀላቀላችሁት በኋላ ከላዩ ላይ ፐርስሊ በማድረግ ቤተሰቦቻችሁን ቀን አሳምሩላቸው። ሁላችሁም ሰርታችሁ ሞክሩና ታመሰግኑኛላችሁ። ቀጣይ ምን ማየት እንደምትፈልጉ ኮሜንት ላይ ያሳውቁኝ። ይመቻችሁ። የጠቆረ ከንፈር እንዲስተካከል የሚያግዙ ሊፕ ባልሞችን ወይም ቻፕስቲኮችን ላሳያችሁ። አንደኛ፣ ሁለተኛ፣ ሶስተኛ፣ አራተኛ። ስላዳመጣችሁ አመሰግናለሁ። ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ሴክሽን ላይ አስፍሩልኝ። ዶክተር ተስፋዬ ነኝ፣ የቆዳ ሕክምና ስፔሻሊስት። ይህን ያውቁ ኖሯል? በ2 ሊትር ውሃ ውስጥ የተከተፈ ቀይ ሽንኩርት፣ 3 ፍሬ ነጭ ሽንኩርት፣ የተቆረጠ ሎሚ፣ ዝንጅብልና ቀረፋ ጨምረው ለ10 ደቂቃ ያህል ካፈላችሁት ደረቅ ሳልን፣ ብሮንካይትስን፣ በሳምባ ውስጥ የተከማቸ አክታን ለማስወገድ የሚረዳ እንዲሁም የሳይነስና የጉንፋን ምልክቶችን የሚያቃልል ፍቱን መድኃኒት እያዘጋጁ ነው። ይህንን ውህድ በማር አጣፍተው ሞቅ እያደረጉ መጠጣት ይችላሉ። በተጨማሪም የዩቲዩብ ቻናላችንን ሰብስክራይብ ላደረጉ የመጀመሪያ 1000 ሰዎች መጽሐፍ እየላክን ነው። ይህንን መጽሐፍ ለማድረግ ቻናላችንን ሰብስክራይብ ያደርጉና አድርግ ያለው ብለው ኮሜንት ያድርጉ። በውስጥ መስመር እንልክልዎታለን። I learned this trick with a friend from Italy. Now I only make chicken like this. Start by cutting a whole chicken. Make a lengthwise cut in the breastbone, splitting it in half. Next, flip the chicken over and loosen the skin from the back, just like I'm doing. Take this time to share this video and write in the comment section the name of the city from which you're watching it, and we'll make sure to leave a heart, especially for you. Oh, and thanks for sharing this video. After doing that, cut 6 cloves of garlic. Cut them into slices, then chop them into smaller pieces. Now place these pieces of garlic on top of 200 grams of softened unsalted butter. Fill the chicken with it, placing it under the skin, and spread out evenly using a rolling pin. Then, season with a pinch of salt.
a pinch of black pepper, and set aside. In a large skillet over medium to low heat, add enough vegetable oil to cover the bottom, and when the oil is hot, add 6 cloves of garlic and fry them until golden brown. Have you got That Recipe app? It's already available for download. With this app, you'll have access to all our recipes in the palm of your hands, and you'll get notified every time we upload a new recipe. In addition to all that, you'll also have access to an exclusive area in which you can bookmark your favorite recipes. Go to the App Store or Play Store now, type That Recipe, and download it. Now, remove the garlic cloves from the skillet, add the butter-stuffed chicken, and fry until golden brown. This is the right point. Remove from the skillet and set aside. Next, in a small bowl, add parsley to taste, 2 tablespoons of soy sauce, 2 tablespoons of honey, 2 tablespoons of Dijon mustard, 2 tablespoons of ketchup, 1 teaspoon of salt, a pinch of black pepper, 1 teaspoon of sweet paprika, and mix everything very well until combined. This is the right mix. Now, spread the seasoning mixture all over the chicken using a brush. I hope you're enjoying the recipe. Share it with your friends. By doing so, you'll be helping us go even further. After doing that, in a baking bag, make a bed with 2 red onions sliced into rings. Add the chicken we prepared. Close the baking bag. Place it in a large skillet over medium to low heat. Cover the skillet and let it roast for 30 minutes. This is the right point. That recipe is ready. You may now serve and enjoy it.